Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Giya ki boro bái, añí ekkán tuáñttú ekkán sual goittó saidde, wasi hoódde yían ki? Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Thík asé, tóile añár bái añáttu ekkán sual goijjé, beca beci cúndoijja sual, kabile kobul sual. Tóile hás gorí ó báiyain onorá fúno, fúniyóre bídiyo uwá cíyar goríba. Hás gorí OIC hoóde ki hoói faróne? Onorá fúniba né, bídiyo uwá cúru óite loi ahéri foijjonto fúniba, fúniyóre onorá bídiyo uwá cíyar goríba. Toi añár bái uggúaye ziyán niki añáttu sual goijjé, yíanor juwab, OIC hoóde ki? Cúndoijja sual. OIC hoóde yían duniyair mazé 57tán dec asé. Hoán? 57tán Islamic country, yáni Musolman ractor, Musolman dec. Tóile 57tán dece mocora goríyore, 57tán dec miliyóre uggúa ki baindé? Gurúp baindé. Zibár nam diyé dé OIC. Tóile íbar hammán ki? Há, íbar moksód kán ki? Íbar moksód óiye dé añár mor adoror báiyain onorá fúno. Tóile íbar moksód óiye dé ze zagar mazé, ze honó decót, ze honó kentrir mazé zodi Musolmanor uore zodi zulúm ódde óile, jinosaid ódde óile, íinor abas tulónore, yíanor abas tulíbo hoiyóre, ibá uggúa ki baindé dé? Gurúp baindé dé. Íbar nam óiye dé OIC. Yían fusár goittó saidde, gurúp íbar moksód kán ki, tará ki, mani, ki goríbo dé? Tóile, fúno, moksód óiye dé ítarar zedin hoctho far, zulúm har, maira har, haça har, dóra har. Zedún maincóre, mozulum ókkolóre, Musolman ókkolóre zair zagar mazé zulúm goré. Yáni ze zagar mazé jinosaid ó, e zagar mazé jinosaid íinoré keéngorí bon goríbo, keéngoríyore ítararé mosibotottún tulí loibó. Accá, añárar Bormá de honó Musolman kantri no. Te añárar Musolmanor, Bormar Rohingyar bútore endilla OIC mare, mani zimmadar hísabe asé de endilla asé, asé na? Thík asé, becók cúndoijja sual. Há. Toi yíanor juwab óiye dé, ziyán niki 57tán dece añárar hás gorí Rohingya komiunitittún raite raite tuwai feçaiyóre Dhoktor Wakaruddin hoóde uggúa manúic nam fúinle fúnit faro, tokriban maincé sinó de asé. Tóile hás gorí ó bái one yó fúno, zibá Dhoktor Wakaruddin asé, íba ehón entehal formaiye. Tóile íbare Dhoktor Wakaruddinore OIC r Rohingyar befare ciyarmen bana giyé. Tóile íba moronor baade, tóile hás gorí íbar uggúa bái accíl, zibár nam Rezaul Korim. Ehón bottoman daitto íbar hañsé asé. Accá, cúkuriya, cúkuriya. Accá, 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 accá. Tóile ehón Rezaul Korimottú, ítara táke hoçé? Rezaul Korim? Bottomane Amerika táke ítara. Há. Toi Amerika táiyore, ítara ki eçé añára zedún Bormaiya, Rohingya, Kutufalong, Bangladecót asé, inore giya ciyarmeni gorédde niki? Íte uçé Amerika táki. Toi yían ehón bái hotá óilde yían, zibá niki hás gorí ARU zibá asé, OIC r main head, ehón bottoman zibá Rezaul Korim bái asé, íbar hátor mazé zimmadari gán asé. Añáttu yían hoitó mone hoór, hás gorí zibá Rezaul Korim bái asó, ar zedún añár audience báiyain asón, onorá please video uwá share goríba, endilla share goríba, zendilla niki ARU r zimmadar zibá niki Rezaul Korim bái asé, íbar hañsé foóñse fán, onorá please video uwá share goríba. Toi añí yían hoitó mone hoór, añárar zibá niki ARU r chairman, zibá niki president asé, ARU r, zibá niki Rezaul Korim bái, hás gorí ó bái, aziya añárar Rohingya ziín mozulum koum ókkole genocide háiyore Bangladecór mazé refugee campor mazé hondilla gorí zindigi guzarer, one óre Amerika boi tákiyore e añárar koum únore terfalor tolot rakí ar hotodin diba de? Ekkán sual. Dusára lombor, one añárar mozlum koumollá, yáni añárallá abas kiyólla notulór? Ar tulíleyó zeddúr tulá foré, éddur kiyólla notulór dé bái? E hotálla ar zodi onottú zodi ham yían bála nolager en hoilé, one please oinno hodún manúic dhakiyóre hammán gosá dile behétor óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.